Learning Lao. Lesson topic, Cooking Actions. เกี่ยง To prepare. แต่งอาหาร To cook. ตัด To cut. สับ To chop. หั่นเป็นแผ่น To slice. ปอก To peel. ล้าง To wash. ล้างน้ To rinse. ำเฮ็ดให้แห้ง To dry. ต้ม To boil. จืน To fry. อบ To bake. ปิ้ง To grill. นึ่ง To steam. คน To stir. ผสม To mix. เท To pour. เพิ่ม To add. อุ่น To heat. เฮ็ดให้เย็น To cool. เสิร์ฟ To serve. ซิม To taste. ปรุงรส To season. เสด็จน้ To drain. ำ ปิด To cover. เสิร์ฟ สับ ตัด Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.